Folketingimut qinersinissatsinnut ulloq ataasiinnanngortoq oqallitsitsinerit naggaserlugit partiit siuttui apeqqarissaarfigineqarnissaminnut maanna maani piareeqqapput. Til de danske seere skal jeg lige nævne, at Det Talte Sprog vises her i kanalen, mens oversættelsen kan ses på KNR 2. TV-kkut isiginnaartut raatiukkullu tusarnaartut malinnaalluarisi. Nunatsinnit aallartitat marluk akornanni suleqatigiissinnaaneq angusaqarniarnermut pingaaruteqarpoq angusassat eqqarsaatigalugit. Nalunngilarpullu aamma tusartareerlugulu Folketingimi ilaasortaatitagut qanimut suleqatigiinniarnerat ilaanni killeqarsinnaasartoq. Qanimullu suleqatigiinneq angusaqarfiulluarsinnaasartoq politikkikkut naliliisartooqarpoq. Atuagaq taanna aallarnerlugu tusalaariartigu. Tassa pingaaruteqartutut isigaara ukua aallartitassaajumaartut Folketingimut nunarput sinnerlugu suleqatigisasut minnerunngitsumik nunatsinni sammisumik qaammarsaanamik annertuumik ingerlatsinissaq sulissutigisariaqarpaat tassa assigiinngitsutigut inatsisit atuutilersinneqartartut aamma ulluinnatsinnut nunatsinni atuutsinneqartarmata eqqarsaatigaanni inatsimmi atuutitsinerit kingornassinamik atuutitsinerit taavalu imaat uani aamma sulinermut sillimmasiinermut tunngassuteqartut sulinermut ajoqusersimatilluni sillimmasiinermut tunngassuteqartut tamakku assigiinngitsut Folketingimi aalajangersarneqartartut ulluinnarlerujussuupput. Aammalu taakkua suleqatigiinnissaannut pingaaruteqarpoq nunatta Folketingimut apuussassaat aammalu Inatsisartut suliassatut pingaartitaat apuussornissaat ataatsimoorlutik, soorunalimi assigiialaarsinnaapput assigiinngitsunik partiini aallaaveqaruni kisianni tassa pingaarnerpaasutut uagut qinersisartutut piumasarisariaqarparput taakkua suleqatigiinnerat suli nukittunerusoq ersersinneqartariaqarpoq Folketingip iluani. Tassa uani Stenip naqissuserpaa suleqatigiinneq taanna pingaaruteqartuusoq. Aammalu immaqa qinigaaffiit kingulliit, Folketingimullu aamma qineqqusaarnerit kingulliit, qiviassagutsigit takusinnaavarput ilaatigut suleqatigiinneq killeqartullusooq issinnaasartoq. Aamma taanna qineqqusaarnermut ilaatigut malunnarpoq takunarsinnaavoq. Múte Aallaqqaammut illit tamanna qanoq nalilersinnaaviuk una suleqatigiinneq eqqarsaatigalugu? Tassa aallarniutigalugu qineqqusaarsimasut Folketingimilu aqagu qineqqusaartut qinigaasussallu tamaasa qujaffigerusuppakka qineqqusaarnera nunarput inuillu pillugu sassarmata. Taamaammallu aamma suleqatigiinnissaq pisariaqarluinnarpoq. Uani soorunami qinigaaffimmi siuliinilu suleqatigiinneq pitsaanerpaajusinnaasut suli oqaatigineqartartoq taanna nukittorsaatigalugu ingerlariaqqinnissaq isumaqarpunga aallaaviusariaqartoq. Aamma Qallunaat Nunaanni massakkut qinersinerup, qinersinissallu aqagu takutimmagu qanittuaraakasumik inissisimasoqartoq. Taamaammat maani uanga suleqatigiissutissatut isumaqarpunga aallarniutigisariaqaripput partiinut arlaannaanulluunniit pitunnata nunatta angusassaanik pitsaanerpaamik suleqatigiittariaqartut partiit aqagu nunatsinninngaanniit isertitaqartut. Tassaniima nunatta inuillu pillugu sulinissaq. Taanna aallaavigisinnaagutsigu suleqatigiinneq pitsaasoq aamma inerititaqarfiusorlu pilersissinnaavarput. Tassa Erik Mútep ammaakkusuppaa suleqatigiinneq ammasoq. Aamma nalunngilara ilissi Folketingimi ilaasortaatitaqartusi marluullusi. Erik, una illit qanimut suleqatigiinnerunissaq qanoq illit isumaqarfigaajuk? Isumaqatigiilluinnarparput uagut Siumuminngaanniit. Taamaattumik aamma Folketingimi uani qinigaaffimmi siulittaasuuffik pigigaluarlutigu qinigaaffiup sinnerani suleqatigiinnikuusussaq annertooq pigigatsigu qinigaaffiup affaani siulittaasuuffik suleqatitsinnut nunatta aallartitaata aappaanut, tassa Folketingimi ilaasortaataata aappaanut tunniussimavarput. Tassa suleqatigiinnikuusussaq anersaarivarput aamma uani qineqqusaarnermi aamma taanna anersaaq pigalugu ingerlaqqinnissarput taanna oqariartuutigisimavarput. Taannaannaanngilaq, isumaqarpunga aamma uani nunat avannarliit tassalu savalimmiormiut aammalu nunarput ataatsimut, ataatsimoornermikkut annertuumik sunniuteqarsinnaanertik ataatsimoorullugu Nordatlantisk Gruppemik taaneqartartoq taanna soqutiginartorujussuaq ingerlaqqittariaqartoq inuiaat nunattalu pisariaqartimmagu minnerunngitsumillu aamma ikinngutigut savalimmiormiut suleqatigilluarnerisigut annertoorujussuarmik nunatsinnut sunniuteqarluarsinnaaneq angusinnaagatsigu taamaalilluta suleqatigiinnikkut. Una Kattoq Nordatlantisk Gruppe taanna itinerusumik sammilarumaarparput. Kisianni aallaqqaammut Jens Frederik, ilissi una suleqatigiinnerunissaq nalunngilara ilaatigut aamma Demokraatini sassartitatit. Aamma isornartorsiuippugut ukununnga Folketingimi ilaasortaareersunut. Isertitaqassagaluarussi, aammalu immaqa uku arlaat suleqatigalugit. Qanoq taava qanimut suleqatigiissinnaassuisi ilaatigut isummasi akerleriissinnaasut? Tassami siullermik oqaatigineqartariaqarpoq qinigaaffik qaangiuttoq, aamma qineqqusaarnerup ingerlanerani. Malunnarsivoq Folketingimi allannguisoqartariaqartoq. Silaanna nillertoq Folketingimi ilaasortaatitatsinni akornanniittoq atorsinnaanngilarput. Inuiaqatigiinni annertuumik taanna kalluaasussaavoq. Aatsaat taama pingaaruteqartigivoq maannakkut suleqatigiinnissaq. Aatsaat taama pingaaruteqartigivoq Folketingimi nunarput sinnerlugu nipi ataaseq annissinnaanissaa. Taamaammat naluara sooq maannakkut upperineqassanersoq suleqatigiittoqarsinnaaleriasaarsimanera. Taanna piviusumik takunikuunngilarput. Uagut isumaqarpugut Demokraatininngaanniit iserutta pimoorullugu aqagu ulloq naappat ingerlaannaq qinigaasup aappaa aggersassuarput, ataatsimeeqatigissuarput, oqaloqatigissuarput, qanoruna pitsaanerpaamik nunatsinnut sunniuteqartumik sulisinnaanersoq. Tassa taanna naammassooq. Taanna saniatigut Nordatlantisk Gruppe aamma eqqaaneqartariaqarpoq. Nalunngilara itinerusumik eqqartussagipput. Kisianni naqitatut qineqqusaarutitsinnut taanna pingaartutut toqqarparput, eqqaavarput. Aap, Demokraatit qujanaq. Atassut ilissi aamma ukiorpaalunngortuni Folketingimi ilaasortaatitaqartarnikuuvusi, kisianni maannakkut soqanngilasi. Isertitaqassagaluarussi ilissi makkua qanoq qanimut suleqatigisinnaassuisigit? Tassa apeqqut aamma annertulluinnartoq tassaniippoq, ilaatigut eqqarsaatigisinnaasarput suna anguniagaq, anguniagaqatigiiffigisinnaanersoq. Aamma eqqarsaatiginissaat politikki soorunami assigiinngiffeqarpugut tassani. Partiit assigiinngissutaat tamatta immikkut ataqqisussaavarput. Politikki tamaat pilliutigisussaanngilaat suleqateqassagaanni. Oqimaalutagassagut iisassaqarnissarput aamma tassani pisariaqassuup isertitaqarnermi. Tassa imaappoq. Assigiinngitsunik isummertariaatsigut. Ilai sukkanerpaamik immaqa naalagaaffinngornissamut eqqarsaateqarpoq, ilaalu naalagaaffeqatigiinnerup illuatungaani suli annerusumik suleqatigiinnissamut oqariartuuteqarpoq. Qanoq taakkua naapeqatigiiffigisinnaavagut. Naapeqatigiiffigineratigut isumaqarpunga aamma uani suleqatisserinnissinnaaneq qanoq ittuunersoq nassaarineqarsinnaasoq. Suleqatiginninniaannarluni aamma suleqatiginninniartoqarsinnaannginnami, aap, ilumoorpoq suleqatigiittariaqarpoq kalaallit aallartitaasut marluk. Aamma naalagaaffeqatigiit illuatungaani takutitsilluartariaqarami aallartitaasussat imaanngitsoq arlaat kina uani suliaqarnerua imaluunniit kina illuatungaani nittartakkakkut nuisamaarnerua. Taakkua atunngikkaluarlugit angusaqaqatigiiffigisinnaasagut ataatsimut nunatsinnut innuttaasunut takutissinnaasariaqaratsigit malunniutilimmik toqqaannartumik. Aap, Atassut qujanaq. Naleraq, ilissimi una Atassut soorlu eqqaavaa, ilaanni suleqatigiinnissaq aamma ajornakusoorsinnaasarpoq tassami anguniakkat allaanerusinnaasarami. Kisianni taamaakkaluartoq aamma naapeqatigiissinnaanissaq. Ilissi taanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Naak, sassartitagut nutaqqat Folketingimut pingasuugaluartut ataaseq nunatsinni nalunngisaalluarpoq, tassa Hans Enoksen. Taassuma immaqa takutereerpaa qineqqusaartuni tamani qanoq suleqateqarsinnaatiginerluni. Pingaartillugulu angusaqarnissaq asuli oqaatsitigut inissinnginnissaq taassuma takutereerpaa arlaleriarluni. Sassartut marluk alla aamma inuusuttut aamma suleqateqarnissamik takutitsereernikut avaqqunneqarsinnaanngillat taassallugit. Pingaartorli aatsaannguaq Aqqalu Jeremiassen taakkartulaangaa partiit assigiinngitsut tallimaavagut massakkut attaviittorlu ataaseq. Arlaannaallunniit sassanngilaq massakkut naalakkersuisooqatigiinnertullu inissinnissamut ujartuilluni. Massakkut sassartitagut isertinniarpagut, suleqatigiinnissaq uagutsinniit pingaarnerpaaq tassaavoq Folketingimiit Inatsisartuni suliat, Naalakkersuisut suliaat akerlilersornagit kisianni tapersersorlugit inissinnissaat. Tassa iluminni qanorsuarluunniit anguniagaat assigiinngitsigigaluarpat tassa neriuutigisarput uagutsinnut aallaavigaluta Inatsisartut Naalakkersuisullu ataqqillugit inissinnissaq. Aap. Yes, Naleraq qujanaq. Tilly Martinussen, hvordan vil du arbejde for, hvis du bliver valgt ind i Folketinget, at du skal arbejde sammen med andre partier, altså på tværs af partifarve? Altså, jeg har hele tiden sagt, at jeg synes, det er en fordel, at vi ikke sidder i Inatsisartut, sådan så at vi ikke er bundet af, hvad Inatsisartut gerne vil have heroppe. Og så vil jeg sige, at i den tid, vi var i Inatsisartut i Samarbejdspartiet, der var vi mindst to gange om året nede på Christiansborg og banke på alle døre. Altså uden diskrimination og uden skelen til, hvad de i øvrigt mente politisk, simpelthen for at sikre os, at vi kunne finde løsningerne, bygge broer der, hvor vi kunne, og for at skabe bedre forståelse for Grønland, også for selvstændighedsbevægelsen, som jo stiller op også til at være nede i Folketinget, hvilket jeg slet ikke forstår. Men sådan så, at vi kunne sige, at vi er et komplekst land, og vælgerne er meget mere komplekse end det, som vi ser, hvad hedder det, i Inatsisartut, og det, som vi ser i nyhederne. Så vi har en lang tradition allerede, selvom vi har eksisteret i meget kort tid, med at samarbejde med de danske partier. Og i øvrigt også med de andre partier i Inatsisartut. Tilly Martinussen, qujassinnarluta. Immaqa Siumut Inuit Ataqatigiillu una Demokraatit ilaatigut oqariartuutigisaat akissuteqarfigisinnaagussiuk. Erik, illit qanoq isumaqarpit Demokraatit oqariartornerat una suleqatigiinnissamut tunngasoq? Siumuminngaanniit tunuarsimaarutigisimanngillarput suleqatigiinnissamik anersaaqarneq. Aamma taanna oqarnittut anersaaq assammillu isaassineq taanna pigisimavarput. Taamaattumik kikkuugaluartulluunniit isertitaqartut. Aamma uagut isertitaqarnissatsinnik soorunami neriuuteqarpugut. Taava taanna assammik isaassineq attatussaavarput. Taamaattumik suleqatigiinnissaq pisariaqarpoq oqareernittullu. Aamma uagut nunatsinni taanna suleqatigiinnissap anersaap oqaasiinnaanngitsumik timitalerneqarnissaanut pisussaaffeqartugut isumaqarpunga. Aamma politikkikkut assigiinngitsunik isummersortariaaseqaraluarluta kisianni nunatta inuisalu pisariaqartippaat Folketingimi ilaasortaatatta suleqatigiinnissaat anersaaqarnissaat taannalu uagut Siumuminngaanniit oqariartuutigisimasarput attapparput aammalu Demokraatit assammik isaassullutusooq taamatut oqariartornerat aammalu partiit sinneri taanna uagut isumaqatigilluinnarparput aammalu qinersisartut neriuppugut taasiartorluarumaartut qinersisartullu taasereerpata taanna isumaqatigiinnarpiartinneqarumaarput. Demokraatit una ilaatigut oqariartuutigivaat suleqatigiinngippallaarsimasut issiasut. Taanna aamma ilaatigut qineqqusaarnermi aamma malunnarsinnaavoq immaqa silaannaq nillertutut kannerlusi ilaanni isigineqarsinnaasoq. Qanoq taava isertitaqaqqissaagaluarussi, qanoq qanimut suleqatigiissinnaavissi oqartarputit assasi isaallugit pissallusi. Naammappa tamakkua? Tassami suleqatigiinnikuusussusermik anersaaqarpugut. Aamma assigiinngitsorujussuarmik ilaannikkut isummersortoqartillugu qanillisinnaaneq ajornakusoorsinnaasarpoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu oqariartuutit ilaat ilungersunarsinnaasut nunatsinni isiginnittariaatsimik, inuiaqatigiinni kalaallinit isiginnittariaatsimik tunngassuteqartut pileraangata taava uagut Siumumi nalilersuisarpugut taanna uagut suleqataaffigisinnaavarput, suleqataaffigisinnaanngilarput. Pissutigalugu Folketingimi ilaasortaattarput aamma uagut Inatsisartut gruppimi ilaasortaavoq. Taamaattumillu ataavartumik ataatsimmeqatigisarnera aamma immersoqatigiittarnerput tassani ingerlattarlutigu. Taamaattumik ilaannikkut isummersuutit Siumup tunngaviusumik anguniagaanut naapertuutinngikkaangat allaanerusumik isummersinnaasarnerput aamma ilaatigut ungasillisaataasinnaasartut taanna nalunngilarput, nassuerutigissavarput taanna ilaannikkut peqqutaasinnaasartut. Kisianni aamma suleqatigiiffippassuaqarpugut taanna eqqaamassavarput. Tassami politiit, anstaltbetjentit, allat atugaat 2020-kkunni qinigaaffimmi uani ajornartorsiut annertuut pilermat, assigiinngissitsinerlu annertuut piummat, suleqatigiipput Folketingimi ilaasortaatitagut annertuumillu 50 millionit missaani nalinganut pitsanngorsaanernik aamma suleqatigiillutik iliuuseqarlutik. Siumut qujanaq. Inuit Ataqatigiit, una soorluli arlaatigut utersaartuutallattunga taamani qinersineq kingulleqqarsaatigalugu aamma eqqartorparput una partiit akimorlugit suleqatigiissinnaaneq nalunngilarput siuliani aamma Aaja ilaasortaanikuuvoq Folketingimi. Aammalu allat ilaasortaaqataat suleqatigiinnera aamma ilaatigut nillersinnaasarpoq. Maannakkullu aamma taamatut ilaanni ersersinnaalluni akilu suleqatigiinnerat. Arlaatigut ilissi Inuit Ataqatigiit tungaaninngaanniit iliuuseqartariaqartusi? Siullermik uanga qujarusuppunga Folketingimi ilaasortaatitatta. Aamma uani qinigaaffimmi qaangiutilersumi angusaqartarsimammata nunatsinni pitsaasunut. Ataatsimoornerup suleqatigiinnerullu anersaava tassani atorneqaraangat angusaqarluartoqartarpoq. Taamaammat uanga siunissamut isigisumik aammalu qinigaaffimmi uunga aggersumut Inuit Ataqatigiit isertitaqaqqissagutta taanna suliarissagukku pimoorullugu. Suleqatigiissuteqarsinnaaneq. Naammassimanngilaq taava una kingumut qiviariarneq. Pitsanngorsaajuaannarsinnaaneq taanna soorunami oqaatigineqartuaannarsinnaavoq nunatsinni Inatsisartuni sulineruppat, kommunalbestyrelsini sulineruppat, imaluunniit Folketingimi sulineruppat. Tamatta pikkoriffiginerusinnaasarpoq tassaavoq nunarput inuilu pillugu suleqatigiinnissaq anersaaralugu ingerlatsissagatta. Taamaammallu aamma uani isaapara assari uanga aallartinnermi Folketingimi isertussat qanortut partiit kikkulluunniit Qallunaat Nunaanniit pituttorfigereernagit nunatta angusassaa pitsaanerpaaq taanna siulliullugu aallaavigineqarli. Taamaaliorutta nukipput pitsaasoq aallaqqaataaninngaanniit pilersissavarput siusinnerusukkut qinersinerni aalajangiisuusinnaanermi nunatsinnut pitsaanerpaanut toqqammavissiisinnaaneq. Taannaavoq inuiaqatigiit kalaallit siuariartuutissaannik pitsaasumik tunngavigisoq. Qujanaq. Tulliulluni nappaanikuuvoq Tilly Martinussen, illit qanoq oqariartuutissaqarpit? Ja, jeg vil bare sige ganske kort, at man jo ikke tager i Folketinget på vegne af sit parti, man tager i Folketinget på vegne af det grønlandske folk og den grønlandske befolkning i Danmark. Det er jo derfor, vi er med i det danske Folketing, og det er derfor, vi har fået pladserne. Man skal repræsentere hele Grønland og alle grønlændere, som er i Danmark. Og det er ærgerligt, at de ikke kan stemme, men det er så sådan, vi har gjort det indtil videre. Det kunne jeg jo godt tænke mig, at man godt kunne til Inatsisartut og folketingsvalg, som minimum i hvert fald heroppe. Ja. Ja. Demokraatit. Isumaqarpunga oqallinnermi maannakkut annertuumik misiartoqartoq. Tamatta isiginikuuarput ukiut sisamat. Qinigaaffik qaangiuttoq, suleqatigiittoqarsinnaanngitsoq. Ilai nammineq angusaminnik nittarsaassisut aappaa angunikuunngisaat. Ilaatigut raatiumi oqallinnermi imminut inguttut. Ila suleqatigiinneq taanna pitsaasuuaa. Isumaqanngilanga taamatut. Taava aamma oqaasertalerneqartariaqarpoq una partiinut Danmarkimiittunut pituttugaanani sulinissaq pingaaruteqartoq. Maannakkut Folketingimi ilaasortaatitagut oqariartoreerput pituttugaallutik. Mette Frederiksen toqqarniarlugu statsminister qinigaaguni. Tassa pituttugaaneq, tassa maannakkut isumaqatiginninniarnissamut nukik piugaluartoq allanut tunniunnera. Taanna uggornartorujorujussuuvoq. Kisianni suleqatigiilluarnissamut maannakkut oqariartussagaanni isumaqarpunga timitaliisoqartariaqartoq, maannakkut oqaasiinnaagallarpoq. Naleraq, Demokraatit oqarput maannakkut suleqatigiinnissamut una isiginninneq imaluunniit suleqatigiissimanermut misiartoqartoq. Ilissi aamma taamatut isumaqarpisi? Uagut poortornianngilarput allat qanoq oqaaseqarsimanerat, kusassaanianngilagut aamma. Pingaartutut immaqa uani taasinnaasarput Naleqqami pingaartikkatsigu nunap inui atugaat pitsanngorsaaviginissaat. Kisianni puigorneqarlulusooq uani pineqarpasippoq. Namminersornermut inatsit aallaavigisussaavoq ulluinnarni suligaangatta maani. Folketingimi inatsisaasoq. Taava tupinnalaartorujuugami massakkut suleqatigiikkumasorujorujullutik assammik isaassisut tusarnaarlugit. Kisiannilu qinigaaffik tamangajaat immaqa aappaannaaniunerugaluartoq kisianni Inatsisartut Naalakkersuisullu akerlileqattaarlugit suleqattaarsimaneq. Taamaammat una anersaaq sumiinnersoq uanga takusinnaanikuunngilara, aappaa soorunami qinigaasoq malinnaaffigilluarnikuuarput aamma nuannaarutigisorujussuuarput, politikkerput atorluartorujullugu aamma inissittoqartarmat. Kisianni tassa taanna tupinnalaartuga kusassartariaqanngilarput, suleqatigiittoqarnikuunngilaq nunatta Danmarkillu akornanni Folketingit eqqaassagaallu Inatsisartullu ukiuni kingullerni. Aap. Aqqalu immaqa illit aamma tassunga uunga oqallinnermut hilassuteqalaariaruit. Tassami taamanna suleqateqartarneq takornartaanngilaq, aamma ukiorpaalussuanngortuni maannakkut isertugaataanngilluinnarpoq Atassutip kikkut suleqatigisarnerai. Tassalu Venstrekkut. Venstrekkut toqqaannartumik suleqatigisarput aamma attaveqaatigereerpagut. Assigiinngitsutigut suleqatigisarpugut. Taamaattumik aamma akunnattuunganngilluinnartoq oqarnikuuvugut Jakob Ellemann-Jensen tassaavoq Atassutip aamma toqqagassat isertitaqaruni piukkussarisaa. Kisianni uani ila oqariartorneq maannakkut tamaat isigissagaanni taamanna suleqatiginngippalaartigisumik ilaatigut iliuuseqartarnikuulluni naalakkersuisoqarnikkulluunniit ilaatigut taamanna assigiinngitsigisumik avissaartarneri pioreertut aamma assigiinnaarmigut maannakkut Folketingimi periuseq taanna atorneqartoq. Qineqqusaarnermi oqaraanni suleqatigissaqqaarpugut, suleqatigissaqqaarpugut, kisianni piffissaq nalleraangat. Taamarsuaq partiit qalipaataanut pituttoreeriarluni oqariartortarnerit avissaartuunnermillu pilersitsillutik aappaa allatooqartoq, aappaa allatooqartoq taalaartillu imminnut saassuttarinnissutitut atulerluni nunatsinnut inuiaqatigiinnut atugassaraluagut nukiit. Taamaalilluta ajoraluartumik atulertarpugut Folketingimi ilaasortaatitagut imminnut saassutaralutik pilerlutik. Taanna aqqutissaavaa? Naamik, neriuppunga aamma pitsaanerusumik tassani taava suleqatigiinnissamut oqariartorunik. Taanna attakkumaara. Qujanaq. Tassa una ila oqartoqartarpoq Folketingimut ukua isertut tassami. Folketingimi ilaasortaatitagut taakkuusut nunatsinni sinniisuusut tassami. Nunarput pillugu aallartitaapput. Taava aamma Inuit Ataqatigiit nalunngilarput Folketingimi ilaasortaatitarsi Folketingip oqaluttarfiani qinigaaffimmi uani oqariartornikuuvoq nunaqarfinni tunngasumik. Sumiiffinni ikinnerusuni najugaqassasugut ilaatigut isummerluni. Taamatut oqariartorneq illit siulittaasutut kingusiinnaq aamma akerlilernikuuat. Massakkut qanoq inissisimavisi? Taanna aallaaviussooq. Aamma oqaatigissavara uanga Inuit Ataqatigiinni aamma nunatsinni naalakkersuinik siuttuutillunga inoqarfinnik politikkikkut matooraasoqarnissaa aqqutissiuunneqarnavianngimmat. Illuatungaani naalakkersuinik massakkut suliarivarput inoqarfiit aamma minnerusut siuariartornissaminnut tunngavissaat pilersissallugit. Taamaammallu aamma partiit maaniittut tamaavimmik aningaasanik inatsimmi taaseqataaffiginikuusaannik inoqarfiit pillugit siunissaallu pillugit isumasioqatigiittoqaqqammerpoq. Taakkualu angusat imaluunniit anguniakkat pisariaqartinneqartullu tunngavigalugu sulineq ingerlalluni. Aamma oqaatigisariaqarpara taamanikkut pisoq aap ingerlaannavik naqqinneqarpoq. Massakkut qineqqusaarnermi uteqattaarneqarpoq partiinit aalajangersimasuninngaanniit uffalu naqqinneqarlunilu inissinneqareernikuusoq. Isumaqarpunga kingumut qiviaqattaarnata naqqinneqarnikullu politikkerineqanngitsullu aallaavigiunnaarlugit siunissami isigissasugut. Suleqatigiiffissarpassuaqarpugut taakkua aallaaviginiartigit nunarput inuilu pillugit. Ja, Múte, unami eqqarsaatigalugu taamatut ila nammineq isummerneq Folketingimi ilaasortaalluni Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu. Qaqugukkut nalussanngilarput isertitaqaqqissagussi Folketingimi isummeruni partiit tunuliaqutaralugu isummertoq imaluunniit nammineq isummani attakkaa? Tassa oqaatigissavara taamanikkuminngaanniit uanga aamma partiimi siulittaasunngoqqammerlungalu ilinniarfigilluarnikuuagut aamma pissutsit taamaatut. Taamaammat taanna aallaavigalugu suleriaaseq massakkut ataqatigiissaarinermi sulineq pingaartumillu aamma naalakkersuinik siuttuunerup aallaavigisaanik ingerlatsivugut. Taamaammat naatsorsuutigineqassooq Inuit Ataqatigiit politikkiat ataatsimeersuarnermi siulersuisuunerillu ataatsimeersuarnerup kingorna aalajangersagai malillugit sulineq tunngaveqassasoq. Taanna naatsorsuutigeqqissaarneqassooq uangalu aamma aquttuutillunga taanna naqissuseqqillara inoqarfinni allanillu politikkikkut matoorunissaq pinavianngilaq, illuatungaani ineriartorfissat isigalugu sulissuugut. Aammalu isumaqarpunga siunissaq isigalugu sulineq ingerlanneqartariaqalersoq, uteqqiasumik ingerlanneqartariaqartutut pisariaqartinneqartut taakkua piunnaarlugit. Múte, qujanaq. Naleraq, ilissi uunga ilassuteqariarussi taamatut ilissi qanoq qulakkeersinnaavisiuk Folketingimi isertitaqassagussi nammineq inuttut isummernani kisianni partiimut ataqatigiissaarnerusumik? Tupinnalaartorujuuvoq tusarnaassallugu ullumikkut oqaatigineqartoq, nalunngilara qineqqusaartugut. Aammalu kusassaaneq atorlugu nuannersinnaasaqisoq. Uanga naalakkersuisuullunga nivinngangaavunga Folketingimi ilaasortaatitaanni Inuit Ataqatigiinniit. Kisianni tuppallissutigaara massakkut tusarlugu nunaqarfinnik isumaat. Taava periarfissinniarpakka massakkut oqaatigisaat timitalersornissaannik. Qaa, aningaasanut inatsimmi taava aningaasalersuisa, ineriartortitsisa nunaqarfinnik. Peqataassaagut. Taava ilumoorpoq taanna kingumut qiviaqattaartariaqanngilagut. Kisianni taava siumut ingerlanitsinni naleraqarluta inissinniarutta. Folketingi eqqartoriarakku. Aap, taava taamatut pingaartorujuugami Folketingimiittut ila aatsaat aallartikkama sinniisuunnginnamik nunarput sinnerlugu. Folketingimi ilaasortat Danmarki sinnerlugu sinniisuupput. Uagut maani inatsisartoqarpugut naalakkersuisullu. Namminersornermi inatsimmi Folketingimi akuerisaanni allaqqavoq tassa sinniisut nunatsinnut. Aallartitaasunukua Danmarki sinnerlugu sulisussaallugit. Taamaammat namminiussuseqassanngillat taakku aallartussat. Naleraq, qujanaq, namminiussuseqassanngillat. Tilly Martinussen, illit qanoq tassani isumaqarpit? Jamen, jeg synes, det illustrerer meget godt den her debat, at man er nødt til at forsvare sig herhjemme i forhold til det arbejde, som der bliver lavet i Folketinget. At jeg slet ikke er enig med IA's medlem omkring, at den udtalelse om bygderne er noget helt andet. Men man er nødt til at vide, at man repræsenterer hele Grønland, også bygderne, og vi skal ikke føre partipolitik i en folketingsvalgkamp. Altså, vi er nødt til at føre Grønlands politik i en folketingsvalgkamp, og Grønland er i Danmark-politik i folketingsvalgkamp, og derfor synes vi, at man skal stemme uafhængigt, uanset om man stemmer på os eller på nogle af dem, der ikke sidder i Naalakkersuisut. Jeg synes, at debatten bliver hurtigt afsporet af, at man forsøger på at beholde sit vælgerhav her, og så også forsøger på at gøre noget og overtage noget samarbejde, sådan kan man sige, nede i Danmark. Altså, som jeg har sagt tidligere, så forstår jeg slet ikke, hvorfor selvstændighedspartierne stiller op. De skal arbejde for selvstændighed her. Jeg kan forstå, at Dassuta også til dels måske Demokraatit, men jeg har meget svært ved at forstå, at de etablerede selvstændighedspartier gerne vil i Folketinget. Tilly, qujanaq. Naleqqamut taanna ingerlateqqeriaratsigu ilissi. Pingaaruteqartorujuuvoq paasissallugu sooq Naleraq sassarnersoq. Pingajussaa sassarpugut massakkut. Danmarki namminiilivinnissaa aamma peqataaffigisariaqaratsigu. Nunarput isumalluutigiinnavillugu ingerlarsorsinnaannginnami naassaanngitsumik. Kisianni qaammarsaannginneq maannakkumut Folketingimi takusarput allanngortariaqarami. Paasittariaqaratsigit akeraarinagit kisianni suleqatigisussaallugit akeqqiussisutut inissittaramik namminiilivinniartunngooq imatut ajattuipput naamik qaammarsaajartorluta takalunnerniarput. Naleraq, qujanaq. Demokraatit, Naleqqamut isumaqataavisi? Siullermik oqaatigissavara isumaqarpunga pingaaruteqartoq Folketingimi aallartitassagut. Soorunami Demokraatininngaanniit qinigaassagutta isertitassarput. Qanoq Folketingip oqaluttarfiani oqalunnersoq pingaartittussaavarput. Ila oqaatigineqarpoq Folketingip oqaluttarfianinngaanniit nunaqarfinni matoorisoqassasoq. Ila taanna utimut qiviarsinnaavarput, upakaasiarineqarsinnaanngilagut tassuuna. Taava saniatigut aatsaannguaq aamma oqaatigineqartoq kikkut sassassanersut soorlu anguniassallugit oqariartortoqartoq partiit allat paasisinnaanagit. Isumaqarpunga tamatta oqartussaaqataanerani suusupaginninnerusoq. Taanna aamma qineqqusaarnermi maannakkut ingerlasumik ilaatigut oqariartuutigineqarpoq Folketingimi ilaasuminngaanniit partiit mikinerit qinerussiviup asuliinnaavoq. Ila tamatta oqartussaaqataanerat ataani tamatta inuunitsinni immitsinnut ataqqisariaqarpugut, tamatta periarfissaqarpugut, tamatta naligiippugut. Folketingimi aamma oqaluttarfimmi taanna takutinneqartariaqarpoq. Aap. Demokraatit naammassilaariartigit, Erik. Soorunami Siumuminngaanniit nuannaarutigivarput uani qinigaaffimmi uagut naalakkersuinikkut aammalu Inatsisartoqarnikkut siunnerfiit illuatungilersorlugit Folketingimi oqariartuuteqaqattaartarsimannginnatta. Kisiannili nunarput inuilu sinnerlugit takanani ersarissumik qununata timilaliissuserusussuserlu annertooq pigalugu oqariartortarsinnaasimagatta nuannaarutigisorujussuuvoq. Allaat uani qinigaaffimmi utoqqatsertoqarpoq, oqaluttuarisaanermut ikkuttoqarpoq, taamaattumik uagut Siumuminngaanniit nalorninata kikkut suleqatigissallugit tikkuarsimavagut. Imaanngilaq pituttoreertugut piumasaqaatiniillu kissaateqarnatalu imaattorniartugut. Kisianni taannaana ersarissarniarlugu pituttoreertutut allatullu tikkuartuiniarniarsarineq taanna isumaqatiginnginnakku oqariartalilaarusukkiga pissutigalugu inuiaqatigiit qinersisartut sattaasertillugit Søren Papemilluunniit suleqateqarniarnermi oqarnaveersaartutullusooq pissuseqarneq akuerisinnaannginnakku inuiaqatigiit nalussannginnamikku kina kikkut suleqatigissanerani Folketingimi. Aap, taanna, ja, taanna tikikkumaarparput. Paasineqartariaqartoq qinersisartut. Kingusinnerusukkut tikikkumaarparput taanna. Unami eqqarsaatigalugu taamatut isertitaqaqqissagussi qanoq uagut qulakkeersinnaavarput qinersisartutut parti isertitarsi oqariartuutaa tassaasoq ilissi partiissi anguniagaa? Tassa soorunami uagut qulakkeertarpagut aamma uannut nassiunneqartarput oqariartuutissat imarisinnaasaat qanoq sumut sammivilersinnaasinnaanissaat. Aamma allattoqarfitsinni nassiunneqartarput taamaalilluta partiiprogrammitsinnut naapertuuttumik inuiaallu sinnerlugit oqariartornissaminnut taamaalilluni qulakkeerinnittarpoq. Akuutittarpaatigut, tusarniartarpaatigut ilai ilanngullugit. Una partiiprogrammimik peqannginnermik aallaavilimmik uagut akulerutissanngitsugumik oqariartorneq uanga taamatut nallerusunneruara. Taamaattumik uanga isumaqarpunga Siumuminngaanniit isumaqarpugut inuiaat pillugit programmiliarput akuersissutigineqarsimasoq siulersuisuunernik aammalu anguniakkagut ataatsimeersuarnermi siunnerfigisimasagut ersarissumik oqariartortigisinnaanissaat taanna periarfissaq atorluarnissaa taanna Folketingimi ilaasortaatatta taanna qulakkeertarpaa. Yes, aap, Erik, qujanaq. Atassut, ilissi qanoq isertitaqassagussiuk, qanoq qulakkeersinnaassuisiuk partiiprogrammip aallaavigalugu taanna oqariartussasoq? Tassami partiiprogrammi taanna erseqqarittorujuuvugut, naalagaaffeqatigiinneq attanneqarallartillugu pitsaasumik suleqatigiinnissaq anguniartuaannarparput uagut Atassut. Taanna aamma takornartaanngilaa tassa aallartinneqarneranut aamma annertuumik taanna toqqammaviuvoq. Taamaattumik immaqa oqalaaginnarsinnaavunga uani nersualaarinnilaarsinnaanera aamma inissaartariaqarpoq. Inuit Ataqatigiikkut ilaasortaatitaa nersualaarsinnaavara naalagaaffeqatigiinnermi pitsaasumik suleqatigiinnermi anguniagaqarmat. Imaanngitsoq inuiaqatigiit avissaartuussutissaannik assigiinngitsumik, isummat assigiinnginnerani inuiaqatigiit imminnut aporaattussanngorlugit oqariartortumik pilersitsilluni. Taamaammat isumaqarpunga uani Atassut isertitaqaruni aamma suleqateqarluarsinnaavoq maannakkut ilaasortaatitaareerigaa eqqarsaatigalugu naalagaaffinngornissamut sukkanerpaarpaamik oqariartornermik siunertaqanngikkaluarluni naalagaaffeqatigiinnerup atuunnerani pitsaasumik suleqatigiinnissamik siunertarami Atassummi aamma taanna uagut anersaarisuaannarparput. Imaanngilaq naassaanngitsumik pituttornissamik oqariartortartugut. Aamma taanna paasilaartariaqaramikku allatut Atassut tikkuarneqarniartarami tassani oqalunnaarluta qallunaanunnguup pitusimaniaannartuusugut. Taamaattuunngilagut kisiannili innuttaasut atugaasat pitsaasumik inissisimassaat eqqanaarusuaannarpoq. Yes, qujanaq. Tassa una suleqatigiinneq qanimut eqqartulaareeriaratsigu eqqaanngitsoorsinnaanngilarput aamma illit eqqaavat Nordatlantisk Gruppe, tassa Atlantikup avannaani suleqatigiit pilersinneqarnikuupput uani Savalimmiut nunattalu aamma namminersulernissaat innuttaasullu Atlantikup avannaani Danmarkimi najugaqartut pisinnaatitaaffeqarnerulernissaat siunertaralugu. Tamannalu 2011 kingorna atorunnaarnikuuvoq, ilaatigut soorlu Savalimmiormiut aamma anipput, aammalu najugilarput Siumut aamma ilaatigut aninikuupput. Una Nordatlantisk Gruppe qallunaatut taalluaannarpara. Pilersinneqaqqinnissaa Demokraatinit qineqqusaarnerup nalaani eqqartorneqarpoq. Politikikkullu kisianni aamma naliliisartoq isumaqarpoq atuutsinneqaqqilissappat allannguisoqartariaqartoq, taannalu takulaariartigu. Pingaarutilittut isigineqarpat ingerlasinnaavoq, kisianni aamma apeqquserneqarsinnaavoq ullutsinnut suli naleqquttuunersoq, taamannak qangaanerusoq pilersitat tigummiinnarniassallugit. Taanna imaat eqqartoqqigassaasutut immaqa isikkoqarpoq. Nutaamik ilusilerlugu immaqa taanna qiviaqqinneqarsinnaavoq. Tassa Stine uani tusarparput pilersinneqaqqissappat immaqa arlaatigut allannguisoqartariaqassasoq. Demokraatit sooruna ilissi pilerseqqikkusukkissi? Tassa isumaqaratta nunatut angusassavut annertunerpaarpaajussassat suleqateqarutta. Ila soorunami maannakkutut ingerlasoqarpat Folketingimi aallartitavut immikkut sulerujoortut, tassa nipi ataaseq, nipilu ataaseq. Ila taakku kattunneqarsinnaagunik, taakku saniatigut nunap avannarlerni suleqatigut peqatigalugit. Taakkununnga aamma paasisassarsiornerit annertuut ingerlallugu, avitseqatigiinneq pitsaasut tassani ingerlassinnaappat, soorunami angusassarput annertunerujussuuvoq. Pisariaqarpoq, suleqatigiinneq aatsaat taama pisariaqartigivoq, sorsunnerup nalaaniippugut, peqqinnissaqarfiup atorfissaqartitsivoq, annertuumik unammilligassaqarpugut. Taamaammat nukiit annerusoq pigisariaqarparput Folketingimi, taannalu aatsaat suleqatigiinnikkut angusinnaavarput. Aap. Demokraatit unami, soorlu ila partiit aamma anguniagaqartarput ilaanni assigiinngitsunik. Ilaanni anguniakkat assigiinnerusinnaasarlutik. Qanoq una eqqarsaatigalugu Nordatlantisk Gruppe pilersinneqassappat, qanoq ittuunissaa takorloorpisiuk eqqarsaatigalugu soorlu politikkikkut aaqqissuussaq imaluunniit allaffissornikkut? Tassa isumaqarpugut politikkikkut avitseqatigiiffigisartussaassasoq. Tassami Folketingimi issiaviit eqqartorpagut. Ila Folketingimi Kalaallit Nunaat marluk aallartittussaavai. Savalimmiormiut aamma aallartitaqarput. Taamaammat tassuuna qanimut suleqatigiinnikkut soorunami nukittunerusumik inissittoqarsinnaavoq. Taanna saniatigut aamma Savalimmiut naalagaaffiit iluanni aamma misilittakkanik ulikkaavissorput. Nalunngisatsitut maannakkut taakkua isumalluuteqannginnerupput Danmarkimut. Taakku qanoq ilinniarfigisinnaavagut suleqatigiinnikkut pitsaasumik angusaqarfigineqarsinnaalluni pisariaqarluinnarpoq. Tilly Martinussen, vil du gerne have, at der skal oprettes eller etableres Nordatlantisk Gruppe igen? Er det noget, du ser? Nej, altså jeg synes, at vi skal gå direkte til stålet og så lave et rigsfællesskabsråd eller noget lignende. Altså sådan så, at det ikke bliver dem, som er folkevalgte alene, som skal sidde og snakke om erhverv, samarbejdsmuligheder og bygge bro og de forskellige befolkningers ligheder og forskelligheder. Hvorfor er den bedre end Nordatlantisk Gruppen? Jamen, altså, jeg synes bare ikke, at vi har fået så meget ud af samarbejdet tidligere. Jeg har både været med i Nordisk Råd, og så har jeg arbejdet sammen med en minister, der var ministersekretær, som også en gang imellem var i Nordatlantisk Råd. Og der må jeg sige, der synes jeg ikke, vi har hørt så meget fra. Så det er i virkeligheden måske bare et spørgsmål om, hvad man kalder det, men samarbejde er i hvert fald nødvendigt. Og særligt så kan man sige, at det er nødvendigt igennem den her energi- og fødekrise, som vi kommer igennem. Det bliver fiskerne, det bliver bygderne, og det bliver de udsatte, som kommer til at betale for det, også herhjemme. Vi er i forvejen meget presset på priser, både på boliger, på olie og på fødevarer. Og det bliver vi nødt til at se, om ikke vi kan forhandle nogle hjælpepakker hjem til Grønland fra Danmark af. Ja. Múte, ilissi pilersinneqaqqissaagaluarpat uteqqikkusuppisi? Soorunami suleqatigiiffissanik ujartuinerit taakkua uagut peqataaffigisinnaaqqutsoorpagut. Aamma oqaatigissavara taamanikkut anguniakkamik ersarissumik peqarluni anguniagaqaqatigiinneq tassuuna aqqutissiuunneqarpoq Atlantic Avannaani suleqatigiinneq pilersinneqarmat. Taamaammat massakkut qineqqusaarnermi uunga immitsinnut tikkuartuunerminngaanniit suleqatigiinnissamut saakiartuaarnissamut alloriarsinnaassuseqarutta. Taava aamma qanoq suleqatigeeriaatsit ittut pilersissinnaanerlugu aamma oqaloqatigisinnaanerput pikkoriffigisariaqarparput. Pikkoriffissagut tassaapput suunukua ataatsimoorfigisinnaagigut qanorlu nunarput inuilu pillugit angusaqarluarsinnaavugut. Nordatlantisk Gruppiussappat imaluunniit allatut nunatsinninngaanniit qinigaatitat suleqatigiinnermikkut angusaqarnissamik pilersitsissappata taakkua aqqutissat periarfissat uagut mattussuunnianngilagut, mattussuusinermi aammalu periarfissanik akerleriissutinillu aallaaveqartumik ingerlatsissagutta nunarput inuilu pillugu angusaqarnaviannginnata. Taamaammat uani tamatta nikorfasugut isumaqarpunga tamaavitta nunarput inuilu pillugu maani sassarpugut Folketingimut anguniakkagut aammalu partiigut assigiinngisitaartunut aqquteqaraluartut aqqusineq ataaseq atuarlugu imaluunniit aqquserniorfissarput suliariniarutsigu. Taava ataatsimoorfigut taakkua qiviarniartigit. Aap, ataatsimoorlusi qiviarniarsigit. Erik, ilissi ilannguteqqissinnaassagaluarpisi? Suleqatigiinnissaq sunaluunniit aallaqqaataani aamma oqaatigisarput taanna ammaffigivarput aammalu inuk ataasiinnaq Folketingimi ilaasortaata angusinnaasaat killeqarnerusinnaapput, inuit marluk suleqatigiikkunik angusinnaasaat annertunerusinnaapput. Aamma pingasuunik sisamaagunilluunniit annertunerusinnaapput. Taamaattumik amerlanerugunik suleqatigiit pitsaasuussaaq. Taamaakkaluartoq aamma uagut Folketingimi ilaasortaatitaqarpugut suleqateqarnissamillu Oqariartuuteqarluta tassa Socialdemokratit toqqaannaq taakkua sunniuteqarfigilluarsinnaagatsigit ataatsimiinnermi peqataasinnaagatta gruppimi ataatsimeeqataanitsigut annertuumik sunniuteqarsinnaaneq tassuunakkut aqqutissiuussimagatsigu taanna nangeqqillugu aamma ingerlaqqissinnaanissatsinnik taanna neriuuteqarfigalutigu suleqatigiinnikuusoq anersaaralugu ingerlasussaasugut taanna qularutigineqassanngilaq. Atassut. Ingerlateqqinneqassappat ilissi isertitaqassagussi ilanngutissavisi? Immaqa uani apeqqut pitsaaneruvoq qanoq angusaqarfigisinnaatigivarput taanna. Atassumminngaanniit immaqa imannak oqariartoratta pitsaaneruinnarpoq. Immaqa uani kunngeqarfiup iluatungaani naalagaaffeqatigiit iluatungaani suleqatigiiffigisinnaasagut ujartorneruinnarsinnaavagut angusassat pitsaanerusut eqqarsaatigalugit. Soorunami mattukkusunngilarput pilersinneqaqqissappat taamaakkaluartorli oqariartuutissaq uaniinneruvoq naalagaaffeqatigiit iluatungaani atukkagut siulliullugit isigisariaqarpugut inuiaqatigiit nunatsinni atugaat taakkua pitsanngorsaaffiginiarutsigit immaqa ilaatigut namminersornermut inatsit nalilersoqqinneqarsinnaaneraluunniit oqariartuutigineqarsinnaavoq tassani una pinerullugu naalagaaffeqatigiit iluani atukkagut assigiittariaqarput Danmarkimiikkuttalu Savalimmiuniikkuttalu Kalaallit Nunaanniikkuttalu nalinginnginneq tassani annertuallaariartortoq maannakkut inissisimasoq namminersulerniarpallaarneq immaqa taanna unikaallaamitilaarlugu kisiannili inuiaqatigiit atugaanut samminerusunik suleqatigiiffigisinnaasatsinnik kunngeqarfiup iluatungaani ujartuigutta immaqa tassani angusassarput annerugaarsinnaagaluarpoq. Qujanaq. Naleraq, ilissi naatsukullammik qanoq isumaqarpisi? Naatsukullaasinnaagunanngilaq, kisianni akiniarsarissavara naannerusumik. Avaqqunneqarsinnaanngilaq Issittormiuuvugut uagut. Savalimmiormiut Issittormiuunngillat. Taakku Atlantikumiipput. Sooruna taava ataatsimoortikkusoqaatigut? Ila tupinnalaartorujuuvoq utimut qiviaraanni, uagut namminersornermut inatsimmi angusaqarnikuulluta. Uagut avissaariartornerput avaqqunneqarsinnaanngitsutut taaneqartarpoq. Sooruna taava massakkut pituttorniartugut Savalimmiormiunut inuussutissaq pingaarnerpaaq aalisarneq taanna avissaartuuffigitillugu. Uagut taakku anguniagaat, uagullu anguniakkagut assigiinngeqaat tassani. Taamaammat uanga akerlilernianngilara ilaasortaatisassarput suleqateqarusuppat. Taamatullu immaqa aamma atseqqillugu. Kisianni partiitut anguniagarinngilarput Savalimmiunut, qanoq oqassuunga, pituttoqqinniarsarinissaq. Arlaannaanulluunniimmi. Aa, Naleraq qujanaq. Tassa tamaavisa taanna akissuteqarfigereerassiuk maanna eqqartugassarput tullia tassaavoq illersornissamut politik. Tassa oqaaseq NATO oqaatigigukku immaqa qularnanngilaq oqaaseqarfigerusussagissi, tassami qineqqusaarnermi eqqaaneqanngitsuunngilaq taanna. Naleraq, aallaqqaammut ilissi isumaqarpusi nunarput illersornissaq pillugu suleqataalluarsinnaasoq tamannalu aamma nunatta kivissinnaagaa. Oqariartuutigaarsi Greenland Coast Guard taanna ingerlanneqarsinnaasoq. Tamanna qanoq piviusorsiorpalaartigiva? Tassa arlallit una paatsoorniarsaripaluttarpaat qallunaat pituttorusukkamik uunga nammineersinnaanngilagut. Kisianni kalaalerpassuit umiartortuupput. Kalaalerpassuit snescooterersinnaapput, ilalumi kalaalerpassuit timmisartortartuullugillu qimussertarput. Ujartugarput unaavoq Islandimisut suliarisimasaat sakkutuujunngikkaluarlutik, kisianni sakkutuutut assigiisunik sungiusarneqartarlutik inissinnissaq aappaaguunngilaq ukiut qulit ingerlaneranni, taava kingumut qiviaraanni taannarluinnaq 2016-imili danskit sakkutuui innersuunnikuuaat hjemmeværnimi taavaat. Kisianni innersuussaat uagut nutaaliarinngilarput. Piili, takuinnarparput aana innersuussaat. Oqarputit una massakkuunngilaq kisianni ukiut qulit ingerlaneranni tassami 2032-mi. Taava ilinniartinneqarnerat eqqarsaatigalugu qanoq iliorumaarpisi ukunani ukiuni qulini? Tassa siulleq suliareerparput naalakkersuisooqataalluta. Kangerlussuarmi sakkutooqarfittut inissinnagu kisianni upalungaarsimanermut ilinniartitaaneq siulliunnikuuvoq. Uagut takorluugarput unaavoq kalaallit inuusuttaat tassunga sungiusariarlugit sakkutuutuunngitsoq, kisianni sakkutuutut assingusumik sungiusarneqarlutik nunatsinni oqaatsitik atorlugit siunissami piareersarluta. Ila una naalagaaffinngornissaq eqqartorneqaraangami taaneqarneq ajorami taavami kikkut nakkutigissavai imartagut. Kikkut annaassiniartuusussaappat. Upalungaarsimaneq qiviaannaraanni kivereerparput kisianni danskit aningaasalersuijumanngillat. Taamaammat uagut suliassarput una paasitinnissaa suleqatigiinnikkut qanoq danskit soorlu Islandimi aamma taakku nakkutilliisarput timmisartunik qanoq danskit ikiuunnerusinnaappat nalimmassarluta uagut nammineq siunissami kivinnissaanut. Naleraq qujanaq. Jens Frederik, ilissi Demokraatininngaanniit Naleqqakkut una siunnersuutaat pilerinanngilaa taamaattumik peqalernissaq? Naamik, Demokraatini allatut isumaqarpugut. Isumaqarpugut maannakkut nunarsuarmi pissutsit qiviarutsigit sorsuffiusumi. Uagut nunatsinni toqqissisimanartumik ingerlassagutta. annertuumik akisussaaqataasugut illersornersut eqqarsaatigalugu. Uagut nammineq oqariartuutigivarput qineqqusaarutitsinni NATO-mut kammaasugut, tassa suleqateqartariaqartugut, tassani piareersimasariaqarluta nunatsinni arlaatigut ikiuunissatsinnut. Taanna saniatigut sakkutuunngorniarnissamut misilitsisinnaanerit taakkua annertuumik tapersersugarivagut. Taamaammat Demokraatininngaanniit nuannaarutigaarput taanna periarfissaq ammaanneqaqqinnikuummat. Taava inuusuttorpassuit nunatsinni periarfissaqassammata ilinniartitaanikkut taavalu inuttut annertuumik pissarsiaqarlutik inuttut ineriartornermik. Una Naleqqakkut aallaaveqartut. Siunnersuutaat arlaatigut aamma nunaqavissut atorluarneqarsinnaannginnami taamatut. Soorunami upalungaarsimanermut eqqarsaatit ajunngillat. Kisianni pissutsit maanna qiviarutsigit ilaa illersornissamut isumaqatigiissut. Tassa qallunaatut Arktisk Kapacitetspakke taama taaneqartoq. Maannakkut Naalakkersuisuninngaanniit tunngaviit akuerineqarnikuupput. Ilaatigut Folketingimi ilaasortaatittarput ataaseq nittarsaapput taanna kisiartaalluni angusimallugu. Taanna ilumuunngilaq. Kisianni taanna akuerineqarnikuuvoq. Taanna akuerineratigut ajoraluartumik Coast Guardiliornissaq ajornakusoorsivoq. Ila Coast Guardiliornissaq Islandimituut ittoq akisuvoq, aningaasanik naleqarpoq. Maannakkut aqqut toqqarsimasarput nunatut illersornissaq eqqarsaatigalugu Danmarkimi suleqateqarneq aqqutigalugu aamma akisuvoq, aamma suliaq annertoorujussuuvoq. Taamaammat marluk pisinnaanagit taanna qulakkeerneqarnikuusoq maannakkut aqqut atortariaqarparput. Taamaaliorlunga tassami allatut sangoriataarsinnaanngilagut maannakkut. Demokraatit qujanaq, Múte, una immaqa aamma oqaatigisinnaavarput Aajap aamma NATO-p nunatsinnut akulerunnissaa ilaatigut pillugu oqariartuuteqarmat aamma qineqqusaartuninngaanniit aalassassutigineqarpoq. Nunarput illersornissaq eqqarsaatigalugu nunani allatuulli piareersaleriissanngilaa? Nunatsinni illersornissamut aammalu upalungaarsimanermut tunngasuni katersuuffissarsiorniarta, uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna siuttuuffigerusupparput. Isummat assigiinngitsut qaqinneqarput, aap, nunatsinninngaanniit innuttaasut pikkorissut, aamma taakkua atorluarneqarniarlik, allatigullu aamma aaqqissuussinerit suleqateqarnerat aqqutigalugit, taakkua aamma suliariniartigit katersuuffissarsiorlugillu. Unali mianersuusassarput tassaavoq Ilulissani isumaqatigiissut suli aallaavigalugu massakkumut Issittumi nunat politikkeqarpoq, tassalu Issittoq sakkulersorfiusumik imaluunniit annertusaasumik sakkulersorfiusussatut isiginagu. Taamaammallu ataatsimoorfissap taassuma aallaavigisaanik nunammi tamalaat akornanni isumaqatigiissutigereeratsigu, taanna aallaavigalugu qanoruna suleriaqqissinnaasugut, qanorlu ineriartoqqissinnaavugut, massakkullu nunarsuarmi aamma pissutsit aallaavigalugu qanoq ittumik nalilersuillutalu siunissamut katersuuffeqassuugut. Illersornissamut upalungaarsimanermullu assortuusseqarluta inissisimanissarput nunatta sanngiillisaatigisussaavat, Issittumi taama qitiutigisumik inissisimatilluta. Taamaammat ataatsimoorfigut taakku ujartorniartigit, aammalu nunatsinni innuttaasut pikkorissut atorluarneqarniarlik pikkoriffiit aamma aallaavigalugit upalungaarsimanikkut illersornissakkullu suleqataatitut. Múte, qujanaq. Atassut, ilissi illersornissaq eqqarsaatigalugu qanoq politikkeqarniarpisi? Tassa siullertut eqqarsaatissarput unaavoq, eqqortunik ileqarnissarput toqqarniartariaqarparput. Taanna eqqanaagassaraarput nunarput eqqarsaatigalugu. Ilulissani isumaqatigiissut aap piviusuugaluarpoq taanna. Taamaakkaluartoq nalunngilarput ajoraluartumik Tunup avannaarsuaninngaanniit 1000 kilometer ataallugu ungasitsigisumi russit sakkutooqarfitsik Sovjetunionip nalaani atuunnikut ammaqqinnikuuaat. Naak oqartoqarnikuugaluartoq Issittoq sakkulersuuffioqqissanngitsoq. Tassani kukkuneroreerpoq nammineq taamani Ilulissani inatsit ajoraluartumik unioqqutinneqareerpoq russininngaanniit. Taamaattumik oqaannarsinnaavugut atuuteqanngilaq maannakkumut toqqaannartumik. Taamaammat pisariaqavissorpoq illersornissakkut eqqortumik taavalu ilinniarfiusinnaassuugut assigiinngitsut illersornissap iluatungaani taakkua tamaasa atorluarniartariaqarpagut. Aap, Coast Guardinik eqqarsarneq immaqa nammineq isumamineq ajunngikkaluarpoq kisianni taamaattoq aamma uani eqqarsaatigigassavarput. Uagut suna nunatsinniippat uuliaqarpoq, aatsitassaqarpoq assigiinngitsut Islandimut tassuuna naleqqersuussinnaanngilaq, killiliivipput uagut aamma annertunerujorujussuuvoq Island eqqarsaatissaanut. Taamaammat imannak taakkua immaqa tunuarsimaartikkallalaarsinnaavugut tamakkua isumat. Piffissaanngilaq aamma maannakkut oqarsinnaavugut tamakkununnga suliaqarnissamut assigiinngitsunik akisussaaffimmik tigusiniarnissamut tamakkununnga ilumut akissaqarnerluta eqqarsaatigisariaqarparput namminersornermut inatsimmi uani taamannak aningaasanik malitseqartarnerit uninnikuusut. Aqqalu Jeremiassen, immitsinnut qujanaq. Artukkissanngimmatta. Aap, immitsinnut artukkissanngilaq. Tele Martinussen, hvad er dit forsvarspolitik? Jamen altså, vi skal lige gøre os klart først og fremmest, at vi skal oplyse befolkningen om, at de nationer, som vi er oppe imod, det er nationer som Kina, som har over 1 milliard mennesker, for slet ikke at tale om deres økonomi. Vi er også op imod mineralselskaber, som der er en, der, hvad hedder det, inde på her, som har milliarder og milliarder af kroner i ryggen, når de først gerne vil udvinde heroppe. Altså, vi skal lige gøre os klart, at vi ikke i vores egen misforståede stolthed kommer til at udsætte vores befolkning for fare. Der er der ikke nogen tvivl om, at det bedste, vi overhovedet kan gøre, er det, som vi gør allerede, og så styrke det, nemlig at søge alliancer, både inden for rigsfællesskabet, som er en god stødpude rent menneskerettighedsmæssigt, i forhold til den store nation, som er USA, som er på grønlandsk jord allerede. De aftaler, som vi har lavet, skal vi jo ikke løbe fra. Grønland skal være til at stole på. Selvfølgelig skal vi beholde de aftaler, som vi har. Men der, hvor vi måske kunne være ved at vågne, det var ved at sige, vi kunne godt tænke os at få noget mere ud af, når USA for eksempel defensivt opgraderer deres missilanlæg og så videre. Og der må jeg bare sige, der har været larmende tavshed, selvom vi hverken sidder i Inatsisartut, i kommunerne eller i Folketinget, så havde vi det alligevel sådan, hey, det står i den amerikanske presse, at der kommer en opgradering af det her, selvfølgelig imod Rusland. Måske man lige skulle være vågen og tage en debat med befolkningen om det. Så jeg synes, at det er både at være rimelig uartig over for vores veteraner, som allerede er i forsvaret, som allerede har givet rigtig meget af deres liv til det her. Og så synes jeg også, at det er ærgerligt, at vi ikke får diskuteret, så hvor er det så gerne, vi vil udbygge henne? Hvad er det for nogle hændelser, vi gerne vil have, der ikke sker? Der er ikke noget, der skal presses under eller gemmes på nogen som helst måder for det grønlandske folk, men vi må også selv være vågne i timen og begynde at diskutere, når der rent faktisk er noget forsvarspolitik. Også selvom at befolkningen måske ikke synes, at det er sexet. Tilly Martinussen, qujanaq. Siumut, ilissi illersornissami politikki qanoq Greenland Coast Guard ilaatigut siunnersuutigineqarpoq, ilaatigut allatut siunnersuisoqarpoq, ilissi qanoq politikkeqarpisi? Siullermik erseqqissaatigissavara Siumuminngaanniit pingaartikkatsigu nunarput sakkulersuiffiunnginnissaannik pingaartitsisuugatta. Taamaattorli aamma oqaatigineqartutut aamma pingaaruteqarmat kikkut iliginerlutigit aamma ersarissumik oqaatigisariaqaratsigit. Tassalu NATO oqaatigisartuut taakkunani nunani suleqateqarnerput taanna ersarissumik oqaaseqarfiginikuuarput aammalu pingaartipparput anguniartariaqarlutigulu aamma NATO-mi nunatsinninngaanneersumik kalaallimik aamma aallartaqarsinnaaneq Bruxellesimi inissisimasinnaasumik allatulluunniit taamaattumik tassunga ingerlariaqqinnissarput taanna pingaartittorujussuuarput, taamaalilluta sunniuteqarsinnaaneq susoqarsinnaanerani assigiinngitsunik imaattorsinnaaniassagatta sillimaqqissaarniassagatta. Kisianni illersornissamut tunngatillugu uagut aamma Siumuminngaanniit pingaartipparput aamma oqariartuutiginikuuarput upalungaarsimanikkut aammalu illersornissakkut maani nunatsinni sakkutoonngorniarfiup aamma Kangerlussuarmi ingerlaqqilernerata kingunerisaanik immitsinnut taakkuninnga nakkutilliisinnaanermut tunngassuteqartunik pingaartumik ingerlatsinnissarput inuusuttunik periarfissiinissarput taanna pingaartutut oqaatiginikuuarput. Taamaattumik soqutiginaateqarpoq kisianni akii eqqartorneqassappata taanna uagut taanna tunuarsimaarfigissanngilarput kisianni aningaasaliinissaq siunissamullu qulakkeerinninissaq isumaqarpugut pitsaasuusinnaasoq ujartuisariaqartutullu ilinniarfissanik aammalu nunatta immitsinnut qanoq nakkutilliinikkut imartarput annertuumik pisuussutilik nakkutigisinnaanissaanut nammineq pisussaaffimmik kivitseqataasinnaanissarput taanna soqutigisorujussuugatsigu. Aap. Erik Jensen, qujanaq. Una allamut ingerlaqqippallaartinnata, Demokraatit immaqa una eqqaalaarsinnaavarput, ilissi uani isumaqarpusi nunarput illersornissaq eqqarsaatigalugu siuarsarneqartariaqartoq, soorlu ilaatigut aamma Kangerlussuaq immaqa NATO-mi atorneqarsinnaasoq eqqaaneqarluni. Ilumut tamanna aqqutissaava? Tassami nunarput sakkulersorfiunngilluinnarnissaanut oqariartorneq pissutsit taamaatillugit nunarsuarmi isumaqarpunga piviusorsiunngitsuusoq. Nunarsuarmi sorsuttoqarpoq. Maannakkut russit saassussinikuupput Ukrainemut. Russia pereqqaarnatik saassussisarput. Taamaammat illersornissaq eqqartortillugu uagut piareersimaffigisariaqarparput NATO assersuutigalugu nunaminertanik nunatsinni atorsinnaanissaat. NATO kammagisariaqarpagut, taakkua suleqatissatut toqqartariaqarpagut. Taamaammat uagut qineqqusaarnitsinni taanna ersarittumik oqariartuutigivarput. Takorluunngilarput illoqarfitsinni nunaqarfitsinni sakkutuut angalaassasut, kisianni takorloorparput NATO annertunerusumik nunatsinni piusinnaasoq, ilaatigut nunaminertanik arlaatigut isumaqatigiinniarnikkut tunniussinikkut. Una eqqarsaatigalugu Ruslandimut tunngasoq ulluni makkunani pisut eqqarsaatigalugit nunarput arlaatigut annilaangassutissaqarpugut, Inuit Ataqatigiit. Siullermik oqalutsitsinaveersaarnissarput immaqa aallaavigutsigu sakkulersorfiunngilluinnaqqissaarnissaanut oqartoqanngilaq, kisiannili Issittup sakkulersorfiunnginnissaanik ataatsimoorfeqarneq. Taassumalu aallaavigisaanik illersornissamut politikkeqarneq soorunami ingerlanneqarpoq. Taassumalu aamma aallaavigisaanik nunarsuarmi massakkut pissutsit qanoq innersut qiviallukartariaqarpagut. Nunatsinni massakkut illersornissakkut danskit aammalu Amerikkarmiut tamaaniinnerat aallaavigalugu annertuumik illersornissamut inissimavugut, pingaartumik Amerikkarmiut maani nunatsinniinnerani aammalu illersornissamut isumaqatigiissut 1951-imeersut aallaavigalugu illersugaavugut annertoorujussuarmik, pingaartumik Amerikkap nunavittaanut ilaanerput aallaavigalugu. Taamaammat russit maanga saassussissagaluarpata illersornissakkut annertuumik inissimareernerput taanna aallaaviusariaqarpoq, aamma eqqumaffigisariaqartoq unaavoq. NATO-p nunatsinni nunaminertanik tunineqarnera nunanit allanit isigineqartussaammat, pingaartumik assersuutigalugu russinit sakkulersornermik annertusaanertut. Tassani uani eqqaaneqartariaqartoq tassaammat qallunaat maani killeqarfinni illersuinerat, taanna killeqarfinni illersuinertut isigineqarmat, aammalu Amerikkarmiut maaniinnerat tassa Amerikkap nunavittaanut illersuinertut isigineqarmat. Taamaammat mianersorlutik ataatsimoorfissagut ujartorniartigit. Erik, tassunga illit akissuteqalaariaruit. NATO-nngaamiunut una oqaatigiinnarniarlugu. NATO ersisaarutigineqarnassanngilaq. Taanna pingaaruteqartutut isumaqarpunga inissittariaqartoq. NATO-mi tassa ikinngutigut taakku suleqatissagut, taakkuuppullu aamma uatsinnut arlaatigut illersuisussagut. Tassami sorsunnersuup kingorna NATO pilersinneqarpoq, tyskit nunarsuarmi sorsunnermik aallartitsimmata, taava nunat ataatsimoortut demokratiskimik ingerlatsiviusut imminut illersoqatigiissinnaanissaannut qulakkeerinninnermut. Taamaattumik uagut aamma tassaniinnissarput. Kisermaassisunik nunanut saassunneqarsagaluarutta illersorteqartussaassagatta taamaattumik Erik, qujanaq. Tassa una eqqartornerusinnaagaluarparput tamassi akissuteqarnikuusoq ilai akissuteqaqqilaarnikuupput, kisianni maannakkut tulliani ingerlaqqilissagatta. Tassa uani illersornissamut politikki sammereeriaratsigu. Maanna Folketingimut isertitaqassagussi taanna eqqaasarput. Ataatsimiititaliat sorliit ila sortaaffigerusunnerisi uanga massakkut paaserusuummerpara. Tassa eqqaareerparsi ilaatigut Grønlandsudvalgimi siulittaasuuffeqarneq aamma taanna inissaminiittarpoq, kisiannili una ilaatigut Erik ilissi qinigaaffik kingulleq aalajangerpusi avissallugu taanna Grønlandsudvalg. Una qinersinerup inernera imaluunniit suli qinersisoqanngitsoq, imaluunniit qinersinerup inernera suli takkunngitsoq. Aamma oqariartoqqereerpusi, una Grønlandsudvalgimi siulittaasuuffik avissagissi, paatsiveerukkaluarpunga. Taanna ilumut siusippallaanngilaq taamatut oqariartornissaa. Isumaqanngilanga siusippallaartoq. Una allaanerussutigivaa Inatsisartuni qinersereernerup kingorna aatsaat isumaqatigiinniarnerit aallartikkajuttarput maani nunatsinni. Taanna nalunngilarput. Kisianni Folketingimut tunngatillugu siornerluni suliniarnerit assigiinngitsut soorlu tungujortukkunniinnerluni imaluunniit aappaluttukkunniinnerluni inississiuisoqartarpoq. Taavalu annertuumik siumoortumik suleqatigiinnikkususut annertuumik, kikkunnut qanorlu iliuuseqartoqarsinnaanera taanna isumaqatigiinniassutigineqartarluni. Assallu una isaassimavarput pingaartikkatsigu Siumuminngaanniit nunarput inuilu pillugit sullissinissamik aamma anersaaqaratta aamma kikkuugaluartulluunniit isertitaqaraluarpata uagut Siumuminngaanniit isertitaqarnerput qinersisartut taanna qinissappassuk, taava soorunami uagut taanna suleqatigiinnikkusussat anersaaq pigisarput, avitseqatigiinnikkut taanna siulittaasuuffik ingerlannissaa taanna kissaatigisimagatsigu, assallu isaassimavarput neriulluta aamma taanna assammik isaassineq aamma partiit taamatut illuatungaanut iliuuseqarfigiumaarput. Taanna soorunami soqutigivarput isaassallugu. Assappassui isaanneqarput, immaqa taamatut oqarsinnaavugut. Kisiannimi suli ersarissumik akineqannginnami, assammik isaassinerput iluamik akineqanngimmana taanna qaqeqqilaarami. Ja. Immaqa una eqqarsaatigilaariaraanni taamatut siulittaasuuffik avinnera. Iluarnerunngilaq siulittaasoq qinersineq tamaat siulittaasuussasooq uani angusassaq eqqarsaatigalugit. Aatsaannguaq eqqartorparput qanoq suleqatigiinnikkusussuseq timitaliilluni takutikkusunneqarnersoq. Taannalu uagut Siumuminngaanniit ersarissumik taamaattumik oqaatigisimavarput avitseqatigiikkusulluta uagut kisitta taanna issiavik paarerusunnginnatsigu, nunarput inuilu pillugit sulerusukkattu aamma allat periarfissinnissaat pingaartikkatsigu. Taamaattumik qinigaatitaqaqqissagutta taanna periuseq iluarisimaagarput, kinaagaluartorluunniit partiit assigiinngitsuminngaanneersut taanna assammik isaassineq attallutigu avitseqatigiinnissamillu anersaaqarluta taanna oqariartuutigisimavarput, neriulluta allat aamma taamatut iliorsinnaanissamik soqutiginnissasut. Erik, qujanaq. Tilly Martinussen, ja. Hvis du bliver valgt i Folketinget, vil du så dele Grønlandsudvalgets, hvad hedder det, formandskab? Altså, jeg vil sådan set være fuldstændig ligeglad med, hvem der har formandskabet i Grønlandsudvalget, så længe Grønland sidder med ved bordet på de vigtige ting de næste 4 år. Vi får en energikrise, vi har en sikkerhedskrise i verden, Vi mangler at sige tak til Arktisk Kommando og det danske forsvar og til alliancen i USA for at beskytte os heroppe. Og så vil jeg bare sige, at jeg synes, at det er symbolpolitik at stå og diskutere en formandspost, når vores befolkning, vores fiskere, vores bygder, vores sundhedsvæsen og vores socialvæsen er i knæ. Alle de steder, hvor vi overhovedet kan finde samarbejde på de områder der, det er der, vi skal ud. Vi skal have en fighter i Folketinget, som tager derned og er uafhængig af alt det her mummesnak, tager derned og siger, hey, den grønlandske befolkning, det her, det vedrører os. Det er det, som vi skal forhandle. Og vi kan godt samarbejde med alle. Vi behøver ikke at kunne blive liket af nogen, når det er sådan, at vi sidder dernede og forhandler. Og vi kan også godt kritisere både Naalakkersuisut og Danmark, når vi er dernede. Det er da fuldstændig lige meget, hvem der er formand i de der udvalg. Det er et spørgsmål om, at Grønlands interesser bliver varetaget. Tilly Martinussen, qujanaq. Naleraq, ilissi aamma siulittaasuuffik avinneqassanersoq avinneqassanngitsorluunniit soqutiginngilisiuk? Immaqa siullermik aallartissutigilaarlugu taassavara aatsaat oqallinnermi eqqumiilaartoq tusarnaarlugu eqqartugarput. Ila illersornissamut tunngasorujuk aamma udvalgit sorlermiissanersugut assigiinngitsorpassutigit taaneqanngitsoq arlaannaanilluunniit uagut oqanngilagut Kalaallit Nunaat akilersussagaa nunatsinni nakkutilliineq. Tassa Danmark akisussaaffia. Taamaammat eqqartuitilluta uani oqartussaavinnik nakkutilliinermik pingaartorujorujuugami taassallugu koordinationsudvalgimiikkusunnaraluaqaaq tassa taakku naalakkersuisuutitaqartut kisianni tassaniinnavianngilagut. Una Miljø- og Fødevareudvalget, taavalu Erhvervsudvalget eqqarsaatigisorujuunikuuagut. Qulakkeerniarlugu nunatsinnut attuumassuteqartut, nunatsinni piorsarnissaat qulakkeerniarlugu. Taamaammat uagut kina siulittaasuunersoq aamma annerusumik eqqarsaatiginikuunngilagut, qineqqusaarpugut nunat inuit pillugit siulittaasuuffik sorliit tigussanerput ujartunngilarput. Ujartunngilarsi siulittaasuuffik sorliusseersoq. Jens Frederik, ilissimi qanoq isumaqarpisi Demokraatini? Tassa Demokraatininngaanniit iserut Folketingimi sulinavianngilagut immitsinnut saqqarmiulernissaq anguniarlugu. Siulittaasuuffik soqutiginngilarput. Nunarput sinnerlugu uagut sassarpugut, Folketingimi nunarput sinnerlugu sulissuugut. Taava pissanganartoq uaniippoq aamma ila ataatsimiititaliat sorliit allat aamma pilerinarsinnaappat. Demokraatininngaanniit isumaqarpugut arlalinnik tassani periarfissaqartoq. Folketingimi ilaasortaatitarput eqeersimaartariaqarpoq nunatsinni pissutsinut aamma qanoq aaqqiisoqarnissaanik ujartuilluni. Ilaatigut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliaq eqqartorneqarpoq. Isumaqarpunga aamma illersornissamut ataatsimiititaliaq eqqartorneqartariaqartoq. Ila periarfissanik ulikkaarpoq. Folketingimi ilaasortaatitassagut angusaqassappata soorunami tassani issiaqataasariaqarput. Aamma una eqqaamaneqassooq. Illersornissaq aamma nunat allanut politik eqqartortillugu kalaallit avaqqullugit taakkua aalajangiisoqassanngilaq. Taanna naqissuserneqartariaqarpoq. Tassanilu aamma Folketingimi issiatitarput pingaarutilerujussuarmik suliassaqarpoq. Aap. Aqqalu, illit angaasupilussuuvutit ilaatigut oqarmat illersornissamut una tunngasoq. Qanoq illit tassani oqaasissaqarpit? Tassami illersornissamut tunngatillugu pisariaqarama maannakkut pisariaqarluinnarpoq. Nunarsuarmi pissutsit najummassimanartut eqqarsaatigalugit nunarput malinnaatissinnaassariaqarparput assigiinngitsorpassuartigut, taamaakkaluartoq aamma Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaq taanna kina siulittaasuunersoq aamma tassani apeqqutaanngilluinnarpoq, immaqa uaniinneruvoq ilaasortaasut taakku marluk suleqatigiiffeqarsinnaanersut, assersuutigalugu tungujortuninngaanniit aappaluttuninngaanniillu isertoqarpat. Ilumut suli isaasseqqanera atuutissavaa tassani illuatungaa naalakkersuisooqatigiinnginnittunut tapersersuisutut oqareernikoq. Taamaalilluni aamma ila neriorsuilussinnarneq atorneqarsinnaagami aammalu uagut tassumminngaanniit neriorsuilussinnarnerit atorusunngilluinnaratsigit. Taamaattorli angusassaq pitsaanerusoq ujartorusunneruarput nunarput pillugu assersuutigalugu inuussutissalerinermut taanna ataatsimiititaliaa. Atassummi uagut naak naalagaaffeqatigiinnermut illersuinermut oqariartortaraluarluta oqarsinnaavugut inuussutissalernermut oqartussaaffiup nunatsinninngaanniit tiguneqarnissaat misissorneqarnissaat Atassutip qaqinnikuuaa. Naamik taava taakku oqariartornikkut naalagaaffinngornissamut sukkanerpaamik. Atagu taamaammat eqqarsarlualaartoq imaanngilaq pitusimaniarnerinnarmik eqqarsartuusugut. Taannaana aamma erseqqissarusuttaraluarput taamaammat. Nunatsinnut pitsaanerpaamik angusaqarnissaq siunertarisuaannarparput innuttaasunut. Qujanaq. Mutsi, una siulittaasuuffik qinigaaffik kingulleq eqqarsaatigalugu avipparsi. Imaat, maannakkullu aamma assammik isaasseqqipput avikkusullugu. Ilissi qanoq isumaqarfigaasiuk tamanna? Siulleq isumaqatigiissutigisassarput tassaavoq nunatta ataatsimoorfii taakkua aallaavigalugit ataatsimiititaliat sorliit qanoq inuttalersornissaanut ataatsimoorfeqarnissarput piumasaqaateqarnissarpullu. Tassaniippoq nunatta angusaqarfissaa annerpaarpaaq. Tulliatut siulittaasuuffinnik aammalu ilaasortaaffinnik piffissap ilaani avitseqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqartoqarsinnaapput taanna pitsaaqutaaginnassaaq. Isumaqarpungalu uani ataatsimiititaliat qaqiortorneqartut tamarmik soqutiginaateqartuusut nunarput pillugu. Taamaattorli aamma ataatsimiititaliat naammanngillat. Suleqatigiinnissarput aammalu ataatsimiititaliat kisiisa aqqutiginagit sulianik assigiinngitsutigut iliuuseqarnissarput taanna isumaqatigiissutigisariaqarparput. Isumaqataavunga nunani allanut tunngasuni nunarput avaqqunneqarsinnaanngitsumik inissisimasariaqarpoq, pingaartumillu nunarput Issittorlu pineqartillugit nunarput aamma oqaasissaqartitaaneruleqqinnissaanik suli angusaqarnerusariaqartugut. Taannalu Folketingimi massakkut ammaakkiartuaarneqartutut inissisimasoq atorluarniartigu, ataatsimoorusaqarutta angusaqassaqqaarpugut, kalaallit ataatsimooraangamik angusaqartarput akiugassaajunnaarlutik. Aap, Múte, qujanaq. Immaqa una maannakkut tikissinnaavarput, tassa aamma eqqaareerparsi ilaat partiit pituttortullusooq ipput, uani kina statsministerinngussanersoq ilaatigut eqqarsaatigalugu. Erik Jensen, illit aamma aammaarlusi ilissi Mette Frederiksen tapersersorlugu oqariartorpusi. Paaserusunnarpoq, qanoq isumaqatigiissuteqarassi maannakkumut? Isumaqatiginninniarneq soorunami aallartissappat qinersinerup kingorna. Assigiinngitsunik piumasaqaateqarpugut ersarissumik. Piumasaqaatigullu annertuut ersarissullu apuutissallutigit taanna qunuinngilarput, aamma naatsorsuutigilluinnarparput tusarnaarluassasoq. Pissutigalugu taanna ingerlatseriaaseq nunatsinnullu uummateqarluarnermik ingerlatsinermik Mette Frederiksen takutitsilluarsimavoq. Allaat ukiorparpassuarni politikkikkut siuttuusarsimasut, statsministeriusarsimasut oqaluttuarisaanermut pisimanngitsut Mette Frederiksenip allanngortippai utoqqatsernerit assigiinngitsunillu iliuuseqarnerit. Taamaattumik Erik, uatsinni unami eqqarsaatigalugu, asulimmiatagooq kinasuneqatigiissallutigu, ersarissumik tikkuarsinnaallutigu oqariartorpugut. Asulimmiatagooq una Mette statsministerinngunngilaq, kisianni allaasariaqarluni. Taava ilissi arlaatigut annaasaqassanngilasi? Soorunami taanna pissanganartorujussuuvoq, kisianni neriuutigisorujussuuarput aamma innuttaasut nunatsinni sattaaserlugit kikkunnut suleqateqarnissaminnik oqarnaveersaarneq eqqaamassagaat Søren Papemik siuttoqarnissamik imaluunniit Ellemannimik siuttoqarnissamik toqqaasut taakkua uagut ataqqissavagut, kisianni uagut Siumuminngaanniit kissaatigaarput Mette Frederiksenip ingerlatsisimanera iluarisimaarlutigu nunatsinnullu annertuumik pitsaasumik iliuuseqarsimanera tunuliaqutserlutigu ingerlaqqikkusuppugut, aammalu ataatsimiinnernut sunniuteqarsinnaaneq ataatsimiinnernut isersimalluni iluaniilluni sunniuteqarsinnaaneq anguneqarsinnaavoq, allanik suleqateqarsinnaanermik imaalioqattaarneq taanna sunniuteqarsinnaaneq annikillisarmat. Aap. Tassaniinngilagut uagut Siumumi. Yes, iluaniikkusuppugut. Erik, qujanaq. Yes. Sunniuteqarusukkatta. Demokraatit, ilissi pituttorsimanngilasi? Aap, isumaqarpunga ajornartorsiutaasoq qinersineq naammassinngitsut pituttoreerluni oqariartorneq. Tassa Folketingimi sattaasernermik oqariartorpoq. Isumaqarpunga ajornartorsiutaasoq una peqqutigalugu. Kalaallit Nunaat aalajangiisuussappat kina statsministeriussanersoq Danmarkimi soorunami isumaqatiginninniarnerni nukittunerpaamik inissittariaqarpugut. Erik pituttoreernera Mette Frederiksen marlunnik ajornartorsiuteqarpoq. Siullermik aalajangiisuussagutta nukik annikinnerusoq isumaqatiginninniarneq pigissavarput. Aappaatigut Mette ajorsassappat danskit aalajangissappagu Ellemann imaluunniit Pape statsministeriussasoq aamma piumasaqaataat soqutaajunnaassapput. Ila ajornartorsiutaa nunarput sinnerlugu sassarpugut, nunarput annertunerpaamik pissarsiaqarnissaa ujartorparput. Taamaammat partiimik aalajangersimasumut imaluunniit statsministerimik aalajangersimasumut kalunnilereerneq taanna ajornartorsiutaavoq. Isumaqatiginninniarninni piumasaqaatigut pissagutsigit nukittuumik inissisimasariaqarpugut. Taannalu sanngiillisarpaa maannakkut. Sanngiillisarpaa. Naatsukullannguamik Erik allaammi akisariaqarpoq. Socialdemokraatit suleqatigineratigut aamma qulakkeertarparput ataatsimiititaliani assigiinngitsunik kissaatitsineq apuussisinnaasinnaanissaarput. Taamaattumik ilumuunngilaq oqassalluni sunniuteqarsinnaajunnaartussaasugut allatut iliortoqassagaluarpat. Ersarissumik qununata piumasaqaatigullu ersarissut apuussinnaallutigit qularutigineqassanngilaq taanna qinersisartuninngaanniit taanna apuutissa-, Yes, Erik, qujanaq. Qulakkiissagatsigu taamaattumik nunatta inuinullu pitsaanerpaaq angussaqqaaratsigu uagut. Tele, qanoq illit eqqarsarpit uani kikkut statsministeriunissaat suleqatigissallugu? Altså, vi vil pege på den regering, som kan gøre mest for vores landsmænd, som er i Danmark, og som kan gøre mest for vores samarbejde og for vores velfærd heroppe. Det er der ikke nogen tvivl om, og så er det fuldstændig lige meget, om det er rød eller blå blok eller midt imellem. Vi håber selvfølgelig på et bredt samarbejde i midten, måske med en lille hældning til den røde side, men det viser jo meget godt det her med at være partibundet. Det er to kandidater til Folketinget. De behøver overhovedet ikke at være bundet til et parti, hverken her eller i Danmark. Hele ideen er jo, at vi skal samarbejde til fordel for vores pensionister, vores handicappede, alle de andre studerende, som bor i Danmark, dem, som ikke ønsker at komme hjem igen. Der er 50% af dem, som tager på studieuddannelse dernede, som ikke kommer hjem igen. Altså, alt, hvad vi kan gøre for, at de får en tættere tilknytning og kommer hjem igen her, skal vi selvfølgelig gøre her, men vi skal også gøre så meget, som vi overhovedet kan i Folketinget for, at der kommer et ordentligt samarbejde til fordel for Grønland og grønlændere i Danmark. Aap. Naleraq, ilissi kina nunatsinnut sullilluarnerunissaa isingaasiuk? Orangiat, naa. Tassa ajoraluartumik malugineqariissaaq, qalipaasersorneqareerput Danmarkimiit nunatsinneertussat. Tassa imatut isumaqartillugu kingumut qivialaarutta Folketingimi aatsaat sassartoq ataaseq kisianni naluneqanngitsoq Hans Enoksenip oqaatigisaatut Venstre suleqatigalugu namminersornermut inatsit suliarinikuuaat. Socialdemokratiet tassani peqataajumanikuunngillat kisianni kingullermik ammaanersiornermi nasaarfigisariaqagarput tassaavoq Mette Frederiksen ukiorpaalunni oqaatigisarput nunasiaataasimanerup kinguneranik aaqqiiniarneq ujartuineq siullerpaamik statsministerimik taakkartorneqarpoq. Piukkunnarnerorpasippoq massakkut. Taava qiviaraanni kikkut suleqatigissavagut immaqa danskit oqariartortuutigisartagaat aalajangiissanngitsugut uagut uagut taanna paasisinnaakuttoorparput. Uagut naatsorsuutiginngilarput arlarpulluunniit qinigaassagaluarpat aalajangiisunngussasoq. Kisianni takoqqaalaartigit kikkut qanoq inissinnersut taava peqataajumaarpugut suleqataallutalu kikkuugaluarpataluunniit. Takoqqaalaarusuppasi. Inuit Ataqatigiit ilissi kina? Inuit Ataqatigiinni pingaarnerpaaq tassaavoq nunarput inuillu pillugu angusaqarnissaq. Tassaniippoq ataatsimoorfiup ujartornissaa. Aamma partiit assigiinngisitaarluta saamerliulluta talerperliunerput aallaavigalugu maani qineqqusaarpugut. Taamaattorli Folketingimi aallartitaqalernermi tassaasussaavoq nunatta sinniisai. Taakkualu Folketingimi qanoq angusaqarsinnaanerminni ujartueqatigiittussat. Taamatullu kisianni oqariarlunga aamma oqaatigissavara Inuit Ataqatigiit aamma saamerliugatta. Taamaammallu aamma taanna aallaavigalugu politikkerput inissimatittarlugu. Uanili pingaaruteqarsorivara ataatsimoorfissamik ujartuilluta oqalukkatta una oqallinnaallugu. Ataatsimoorfiginiartariaqaripput nunarput pillugu angusassatsinnik pitsaanerpaamik ujartueqatigiilluta angusaqarnissarput. Aap. Taamaaliorneq uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit peqataaffigissavarput aamma siuttuuffigeqqillugu. Inuit Ataqatigiit qujanaq. Aqqalu illit naggataamik. Ilissi nalunngilarput Venstret aamma taakkua. Takornartaanngilluinnarparput Venstre toqqartussaagipput tassani. Aamma talerperliit siuttuutillugit. Allaat Siumut siulittaasorisimasaq oqarnikuuvoq nammineerluni. Tungujortut naalakkersuisuutitaqartillugit nunarput pitsaanerusuaannarpoq. Aap, ajunngilluinnarpoq soorunami Mette utoqqatsermat statsministeritut. Kisianni aamma timitaliisinnaaneq taassuma kingorna sulianut. Assersuutigalugu mittarfiit maannakkut sanaartorneqartut eqqarsaatigalugit naalagaaffeqatigiinnerup iluatuani suleqatigiinneq tassani erseqqissoq naqissuserneqarpoq. Taamatuttaarlu aamma aningaasaliissutit inuussutissarsiornermut annertuupilussuit illikartinneqartut tungujortoq regeringianinngaanneerput. Taamaammat nalorninngilluinnartoq oqartareerpugut. Venstre soorunami tassani toqqartussaavarput nalunngikkuannaartigut eqqanaarneqartuaannarmat taakkua siuttuutillugit nunarput pissarsinerpaajussuaannarpoq. Yes, partiit tamaavissi qujanaq taamatut akissuteqareeriarassi. Tassa naammassinialissagatta, tassa aqaguinnanngorpoq Folketingimi qinersinissatsinnut. Maannakkullu partiit siuttui aamma Tele periarfissikkusuppassi qinersisartunut sunniinissassinnut. Tassa piffissaq kingulleq immaqa taamatut taallugu. Tassa minutsimik periarfissittussaavassi, Mutsiilli aallartittussaavutit, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Innuttaasutut inuiaqatigiittullu toqqissisimaneq pisariaqartitatta annerpaartaraa. Ulluinnarni inuuniarnitsinniuppat imaluunniit nunarsuarmi qanoq pissutsit aallaavigisaanik sunnerneqarnissarput aamma eqqarsaatigalugu. Inuit Ataqatigiit innuttaasut toqqissisimanissaat aammalu siuariartornissaat tunngavigalugu Folketingimi sulinerput nangikkusupparput. Avatangiisit ilisimalluakkagut aammalu sulilluarsinnaaneq suleqateqarluarsinnaanerlu tunngavigerusullugit. Inuiaat ataatsimoorfissaat ujartorlugit. Inuiaammik kalaallit ataatsimooraangamik ataatsimoornerlu nukigigaangamikku angusaqarnerpaajuaannarmata tamannalu misilittakkagut aallaavigalugu aamma takusartareeratsigu. Upperaarput illit toqqissisimanerit pilersissinnaallugu, upperaarput illit aamma inuttut akisussaaffimmik kivitseqataarusuttutit inuiaqatigiinnut tamanut, taamaammat naggataatigut qujarusuppunga qineqqusaarsimasunut tamanut, aammalu innuttaasunut oqalliseqataasunut, tamanut oqartussaaqataanerat tassa taamatut nukittorsartarparput. Mutsi, qujanaq. Ilissi Atassut, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanarujussuaq aallaqqaammut tamanna qineqqusaarnerup ingerlasimanerani partiinut tamanut aamma qujarusuppunga taamanna ingerlanneqartunut sineriak tamaat. suleqatigiinnerinaasiit taamannak pitsaasuusimasoq eqqarsarpunga. Taamaattorli aamma uani qujassutigerusuppara, at tassumminngaanniit oqariartortarnerput peqqinnissaqarfipput pillugu, peqqinnissaqarfitta allatut ajornartumik nunatta artungaa maannakkut inissisimasoq oqariartortarnitta kinguneranik kiisami partiit allat tassuuna eqeeriartulersimammata, aatsaallu maannakkut iliuuseqarfiginissaanut taama annertutigisumik oqariartuuteqalerlutik. Isumaqarpugullu aamma uani Atassummi angusaq tassa annertuujusoq eqqanaarneqarsinnaavoq inuup inuunera qanorinnikkulluunniit tamani pingaarnerusuaannarmat, inuk qitiutillugu suliniarutta aamma inuit peqqissut atorfissaqartippagut. Nuna nunaannaavoq. Uagut Atassummiit eqqaarusupparput, uagut innuttaasut saaffigalugit perusuppagut, innuttaasunuk nammineertut nuna kivittussaagaat, taamaalilluni ineriartorneq piumaarput, tassa Atassut. Yes, qujanaq. Siumut minutsi aallartippoq, takanna. Inuiaat nipaat ersarissoq qununani sassarsinnaasoq aammalu inuiaat kissaataanik sapiissuseqarluni sassarsinnaasoq qinersiuk. Nunarput inuilu pillugit suliartussaagut, suliassaqaratta inuiaat nunarpullu pillugit. Nunasiaataanerup kingunipilugi naammassineqartariaqarput. Assigiinngisitsisimaneq unittariaqalerpoq. Suliassaqarpugut annertuumik kivitassatsinnik aammalu naammasserusutatsinnik. Taamaattumik qinersisartoq kikkunnik suleqateqarnissamik sattaasersunngitsoq ersarissumik qinersisartunut unneqqarilluni sassarsimasoq Siumukkormiut ilaat qinerussiuk pakatsissanngilasi. Uagut nunarput pillugu inuiaat pillugit sakkortuumik ersarissumik oqariartornissatsinnut tunuarsimaanngilluinnarluta piumasaqaatigullu aamma ersarissumik apuutissallutik ingerlaqqinnissatsinnut qinersilluarisi. Qujanaq. Demokraatit minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Demokraatininngaanniit neqeroorutigisinnaasarput unaavoq: Suleqatigiinneq pitsaasoq oqaatigiinnartigiunngitsoq, imminut saqqarmiulerluni, saqqarmiulerniaannarluni sulineq pinnagu inuiaqatigiit pillugit, inuiaat kalaallit pillugit pitsaanerpaamik angusaqarniarnermik Folketingimi sulissuugut. Anguniakkat tigussaasut 12-it qineqqusaarutitsinnut saqqummiunnikuuagut, ilaatigut annertuumik peqqinnissaqarfik ukkataralugu. Peqqinnissaqarfipput maannakkut ajornartorsiorpoq. Kisianni uagut akisussaaffik allanut miloriunnagu nammineq qanoq aaqqissinnaanermut immitsinnut nukittorsarusuppugut. Neriuppugut Demokraatini qineqqusaartumik qinersissasusi oqaasiinnaatigiunngitsoq anguniagaqarusuttut, oqaasiinnaatigiunngitsoq suleqataasinnaasut, kalaallit pillugit inuiaat kalaallit tamaavimmik sullinnissaat qitiutillugu Folketingimi utepissuugut. Yes, torrak. Minutsi taamaalillugu naammaqqissaarluni. Tilly Martinussen, minutsi aallartippoq, takanna. Tak for det. Vi er måske ikke lige så øvede, som mændene herinde er i at tale til kameraet. Det, vi til gengæld er øvet i, det er at stå fast i modvind, og også selvom vi bliver angrebet. Vi er en hybrid af både den grønlandske kultur og folkesjæl, og også en forståelse for, hvordan det er at være både i Danmark og i Færøerne. Den her tale går i virkeligheden til bygderne og til hele den del af befolkningen, som er ofre for overgreb, som er udsatte og hjemløse, som har sociale problemer og som ikke kan få den hjælp, de gerne vil have i sundhedsvæsenet. Jeg er fløjtende ligeglad med, hvad for en fløj der er hvorhenne, og hvad for noget politik vi har herhjemme. Vi skal gøre alt, hvad vi kan, alle de steder, vi kan, for at samarbejde med Danmark om, at vores landsmænd her og vores landsmænd i Danmark får det bedre. Det er sådan så, at pensionister har været nødt til at efterlade deres børnebørn heroppe. Folk med handicap har været nødt til at rejse herfra, og folk, som bliver udelukket af fællesskabet, bliver ensomme, for eksempel LGBTQ+ menneskene. Det er vores arbejde i Folketinget at sørge for at favne alle dem. Qujanaq. Naggasiullugulu, Naleraq, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Ullumikkut qineqqusaarnermi ersarissorujummik neriorsuummik tunniussisinnaavugut. Naleqqamiit kalaallit inuiaat aammalu kalaallit inuiaqatigiit sullinnissaat pingaartillugu inississaagut. Taamaammat neriorsuut ammaanersiornermi kalaallisut oqaatsigut atortarnissaat sassartutta tamarmik neriorsuutigisaat apuukkusuppara. Tassa tigussaasumik nunaqarfimmiikkuit, illoqarfimmiikkuit, Danmarkimulluunniit nuussimaguit paasisinnaaniarlugu suna anguniarneraat ammaanersiornermi tamatigut qulakkeertarniassavarput. Taamaammat neriuppugut ilissi Malinnaasuususi sineriammiit allanngueqataanermik peqataajumaartusi qinersilluarisilu Naleraq aqagu qinikuttoorniarisiuk. Qujanaq. Minutsi tassa naammasseqqinnaarlugu. Partiit tamaavissi qujanarujussuaq. Tassa taamaasilluta partiit siuttui oqallitsinneqarneri naammassipput. Eqqaamallugulu aqagu unnuk qinersivimmi KNR-ikkut, raatiukkut TV-kkullu arfineq-pingasunut malinnaasinnaagavit. Unnussiorluarisilu.